Árið 2018 þess minnst að liðin eru 100 ár frá því að Ísland varð fullvalda ríki. Það var eitt merkasti áfangin í sjálfstæðisbaráttunni sem lauk með lýðveldisstofnun árið 1944. Hundrað ár eru ekki langur tími. Enn eru 70 Íslendingar á lífi, fæddir árið 1918 eða fyrr. Þeir hafa upplifað meiri breytingar á sinni ævi en flestar kynslóðir á undan þeim. Fæddir í landi undir erlendri stjórn sem öðlaðist smám saman sjálfstæði. En hvað táknar orðið fullveldi? Það þýðir að Ísland varð sjálfstætt ríki samkvæmt alþjóðarétti og jafn rétt hátt Danmörku að öllu leyti. Íslendingar réðu nú öllum sínum málum sjálfir í fyrsta sinn frá árinu 1262. Kristján X var þó áfram þjóðhöfðingi beggja þjóða og Danir sáu utanríkismál og landhelgisgæslu fyrir Íslendinga tímabundið. Fyrstu fjórar aldirnar eftir landnámið 870 réðu Íslendingar sér sjálfir. En eftir innanlandserjur á 13. öld var Ísland skattland Noregskonungs. Ísland fylgdi síðan með Noregi inn í Kalmarsambandið árið 1397 og komst í framhaldi af því undir danska stjórn í rúm 500 ár. Alls ríktu 29 konungar og ein drottning yfir Íslandi á þeim tíma sem landið var undir erlendri stjórn. Sjálfstæðisbarátta Íslendinga hófst á 19. öld undir forystu íslenskra stúdenta og fræðimanna í Kaupmannahöfn. Þá hafði þjóðernisvitund aukist víðsvegar Evrópu og margar þjóðir með sömu tungu og menningu stofnuðu þjóðríki. Íslendingar fylgdust vel með þessari þróun, ekki síst Jón Sigurðsson, sem barðist hvað harðast fyrir því að Íslendingar fengju sjálfsforræði og eigin stjórnarskrá. Þeirri baráttu lauk með því að Kristján IX afhenti Íslendingum stjórnarskrána árið 1874. Með nýrri stjórnarskrá fengu Íslendingar takmarkaða sjálfstjórn, en árið 1904 fengu þeir loks heimastjórn og eigin ráðherra. Þar með færðist framkvæmdavaldið til Íslands og mikið framfaratímabil tók við í sjávarútvegi, landbúnaði og á fleiri sviðum. Nokkuð dró þó úr framkvæmdum vegna siglingabanns og vöruskorts sem því fylgdi í fyrri heimstyrjöldinni 1914 til 1918. Þann 11. november 1918 lauk styrjöldinni og friðarsamningar voru undirritaðir. Heil kynslóð ungra manna hafði látið lífið á vígvellinum og Evrópa var í sárum. Þegar landamæri breyttust í Evrópu í stríðslok kröfðust margar þjóðir sjálfstæðis, þar á meðal Íslendingar. Tengslin við Danmörku höfðu minnkað í stríðinu og Íslendingar töldu að þeir gætu vel bjargað sér án afskipta Dana. Friðrik VIII Danakonungur, sem ríkti 1906 til 1912, var velviljaður Íslendingum og tók vel í kröfur þeirra aukið sjálfstæði. Enda varð hann vinsæll meðal þjóðarinnar. Kristján X kom til valda eftir föður sinn árið 1912. Hann féllst á tillögu danska þingsins að ganga til samningaviðræðna við Íslendinga samband landanna tveggja. Í júní 1918 héldu fjórir danskir þingmenn til Íslands í þessum tilgangi og Alþingi kaus einnig fjóra íslenska þingmenn í samninganefndina. Nefndin hélt fundi sína í Alþingishúsinu þar sem hún vann frumvarp að svokölluðum sambandslögum. Ekki voru allir sammála ágæti sambandslaga frumvarpsins.
Miklar deilur urðu meðal annars gagnkvæm réttindi Dana og Íslendinga í báðum löndum. Samkvæmt frumvarpinu höfðu Danir ótakmarkaða rétt til búsetu og atvinnurekstrar á Íslandi og sama gildu Íslendinga í Danmörku. Báðar þjóðirnar máttu stunda fiskveiðar í landhelgi hinnar og líkaði mörgum Íslendingum það illa. Sambandslega frumvarpið var undirritað 18. júlí, samþykkt á Alþingi Íslendinga þann 9. september 1918 og að því loknu staðfest í þjóðaratkvæðagreiðslu með yfir 90% atkvæða. Íslenskar konur, 40 ára og eldri, höfðu fengið kosningarétt árið 1915. Kvenréttindakonan Bríet Bjarnhéðinsdóttir hvatti kynsystur sínar til að nýta þessi nýju réttindi. Látum nú sjá í haust að Íslendingar viljum vér konur allar líka vera. Tökum sterkan og ákveðin þátt í atkvæðagreiðslunni með karlmönnunum. Hvatning Bríetar bar góðan árangur og konur voru 44% kjósenda í þjóðaratkvæðagreiðslunni. Árið 1918 var Íslendingum erfitt á margan hátt. Veturinn 1917 til 1918 kallaður Frostaveturinn mikli, enda var þá óvenju kalt á landinu. Verst var frostið í upphafi árs, eða 25 gráður í Reykjavík og fór í 36 gráður á Grímsstöðum á fjöllum. Sjór fraus víða í innfjörðum og það var hægt að ganga á ís milli Reykjavíkur og Akraness. Katla tók upp á því að gjósa í október og stóð gosið í 3 vikur. Gosinu fylgdu jarðskjálftar, jökulhlaup og öskufall og varð af því mikið tjón. Á sama tíma barst ein mannskæðasta influensa allra tíma til landsins, kölluð Spánska veikin. Hún var bráðsmitandi og lagði að velli 500 manns. Þar af létust 258 í Reykjavík, en talið að 75% bæjarbúa hafi legið veikir samtímis. Síðustu dagana í nóvember voru tugir manna bornir til grafar á hverjum degi og þjóðfélagið var lamað. Þegar 1. desember 1918 rann upp var veður með því besta sem gerist á Íslandi á þessum tíma árs. Hátíðahöld voru takmörkuð vegna spænsku veikinnar. Blómsvegur var lagður á leiði Jóns Sigurðssonar í kirkjugarðinu við Suðurgötu. Síðan hófst athöfn við stjórnarráðið og loks var hátíðar guðsþjónusta í dómkirkjunni. Ísland hafði fengið nýjan fána árið 1915. En nú var nýr ríkisfáni klofin að framan, dregin að húni í fyrsta sinn. Leið voru íslenskir fánar dregnir að húni allan bæ og danska gæsluskipið Íslands Falk skaut 21 fallbyssuskoti til heiðurs hinu fullvalda ríki. Þar sem Ísland var nú orðið frjálst og fullvalda ríki var það setja því nýja stjórnarskrá. Með henni fengu bæði karlar og konur, 25 ára og eldri, kosningarétt til Alþingis. Nýja stjórnarskráin tók gildi 18. maí 1920. Samkvæmt sambandslögunum gátu þing Íslands og Danmörkur ákveðið það hvort sig eftir árið 1940 hvort þau vildu láta endurskoða samninginn. Ef ekki væri brugðist við þeirri ósk og nýr samningur gerður innan 3 ára, gæti hvort landið sig rift samningnum einhliða. Íslendingar fóru fram á slíka endurskoðun árið 1940. Þá var seinni heimstyrjöldin brostin á og Danmörk hernuminn af þjóðverjum. Svo Danir gátu ekki orðið við beiðni Íslendinga. Íslendingar sögðu þó upp samningnum 3 árum síðar.
Sambandsslitum var lýst yfir á Alþingi þann 16. júní 1944. Daginn eftir, 17. júní, var lýst yfir stofnun lýðveldis og haldin þjóðhátíð á Þingvöllum. Bjartasti dagurinn í sögu þjóðar vorrar í mörg hundruð ár upprunninn. Sveinn Björnsson var kjörinn fyrsti forseti Íslands og fenginn bústaður á Bessastöðum. Síðan hafa 5 þjóðkjörnir forsetar setið á Bessastöðum. Ásgeir Ásgeirsson, Kristján Eldjárn, Vigdís Finnbogadóttir, Ólafur Ragnar Grímsson og núverandi forseti Guðni TH Jóhannesson, kjörinn árið 2016. Til hamingju Íslendingar, en aldarafmæli fullveldis.